Bon, nou kapav koumanse, silvouple, misie. Mersi. Ah, bon. Misie Christophe Ludovic. Non, se Christopher Ludovic. Ah, Christopher Ludovic. Alor, kouma ou santi ou isi, lakaz kot ou, san kapav sorti pou fer vlog? Bon, mo bizin adapte mwa. E, bon, vlog la, mem si pa pou fer li andeor, mo kapav fer enn de ti video isi alinterier dan studio, entre guillemets. Me sa va, trankil, li bizin fer sakrifis, non? Mo toutafe konpran ou. Ok, bon, nou pa pou tro tarde isi, hein. Misie Christophe. Nou al direkteman lor deziem kestion, kestion prinsipal, anfet. Pandan ki deor, bann polisie pe bat bann san konpran, ki ou fer koumsa, hein, pandan bann lazourne? Kouma ou depans ou bann lazourne an konfinnman? Bon, seki mo fer dan lakaz, li sinp, se laroutinn de tou bann dimoun, kouma pas balie, pas aspirater, swiy mo bann lekipman. Parfwa, wi, mo bizin lav twalet osi. E enn de kou, bizin lav lasiet. Donn ti lapin manze, zouzour ar li. Met linz sek. Zwe zwe avek mo bann ti toutou. Rod enn bon fim lor Netflix. Wi, vwala kwa. Wi, ti dan dernie paz, anfet. Wi, kestion pou termine, Misie Christopher Ludovic, ki konsey ou kapav donn a lapopilasion dan sa moman dramatik? Bon, repons pli sinp, plak fes dan lakaz. Wi, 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 mo panse pena autre chose à dire, hein, vwala, wi. Me, wi, mo ti pe onte, eski mo kapav form parti dan sa vlog la, anfet, paret enn kou alafin, parski mo bien apresie fason ki ou fer ou lintro, wi, sa, ok, me fason ki ou dir osi bye bye, apre ou met ou lame lor sa zafer la, wi, lens. Wi, wi, pa problem, vini, vini, mo fer enn ti pas pou ou. Vini. Ah, ale, ale, vini, vini. Ah, se bon, waw. Eh, enn lot atmosfer, wi. Mari bon. Zan, to pa anvi fer enn outro kouma mo abitie fer? Ah, ok, ki mo bizin dir? Mo apel Christopher Ludovic e nou pou zwenn dan prosin vlog. Ok, ba, mo apel Jean de la Roche-Posay e nou zwenn dan prosin vlog. Non? Ah. Non, non. Se Christopher Ludovic. Li apel Christopher Ludovic e zot pou zwenn li dan prosin vlog. Mersi, mersi boukou, mersi boukou. Wi. Korek. Wi. Me mo ena enn kestion pou twa, anfet. Deor korona, twa to pe vinn andan kot mwa?